Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka berita malam tu enggau Perintah Sarawak deka nentuka pengawa nyikap diri napi penusah musin landas ke ditambah bulan Januari taun baru. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah madah, palan ngenduh enda tau enda beresi, likun, disedia meruan enggau meri pengelantang ngagai nembiak. Tiada lagi net-net ataupun jaring badminton ya. Kemudian tempat makan juga perlu dikenal pasti tempat makannya. Tiada lagi misalnya kalau tempat makan dah diatur susun ini jadi ditetapkan. Dan kita juga nak pastikan bahawa tempat pusat pemindahan sementara ini mesti child friendly, child friendly. Jadi kita nak pastikan ada tempat untuk aktiviti kanak-kanak. Untuk aktiviti. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah ngabas pengawa nyediaka diri napi penusah bah musin landas 2023-2024 di Palan Ngenduh Dewan Sinaran Kampung Sungai Lumut ditu kena Hari Enam. Kaban Kunsil Negeri Adun Dalat nya madah di baruh Opis Pengintu Pengelantang Komuniti Sarawak JKMS udah nyediaka 29 pemekalan besai food base di selampur Sarawak dikena mantu peranak kandang menua pesisir ke tusah bulih bekal pemakai di menua sida. Kita juga, ya, terutama untuk kawasan luar bandar, kita sediakan apa yang kita panggil sebagai pangkalan hadapan. Food base, ya, pangkalan hadapan, di mana sekarang ini memang sudah kita bekalkan dalam tempat tersebut, ya, the pangkalan hadapan, bahan-bahan seperti makanan kering, ya, makanan kering, beras, minyak masak, gula, kopi, roti, kemudian lauknya, ya, dalam tin. Nitih ke penerang sepenyampau 627 buah palan ngenduh udah disedia di selampur Sarawak ke ulih ngenduh 162 iku ba siti-siti awak. Udahnya berita di Sibu, Sapit Menteri Pelajar Inovasyen ngau Bakat Satu Sarawak, Dato' Doktor Annuar Rapaee ngingat ke rakyat ngambi ngiar ke sebarang penemu luar ke nguji ngerugak penyerakup pupu bangsa di negeri itu. Ku iya pengelantang rakyat pupu bangsa di Sarawak tau dipedak di Kampung Nangka Sibu, ke alai peranak berbida agama agi ulih diau serumah ngau nadai penanggul. Iya bejaku munyinya lebuh pengerami ngintu Hari Christmas 2023 di atur Komuniti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Nangka Sibu kena malam hari 4. Adun Nangka nya madah baru, ia berguna amat dikena berbahasa ke bida agama pangan diri. Ia nyemetak madah, rakyat pupu bangsa patut nara ulah berbahasa ke agama ngambi dadai penyarut nyadi antara raban bangsa lalu rakyat ulih hidup likun ngelantang. Serayanya, Dato' Doktor Annuar mega mekat peranak dia ngambi beranau engau tuai genturung pendiau, kaunselor, pemanca, pengulu atau ke terus bertemu engau ia enti bisi penanggul di menua. Ia mega ngelalau rakyat ngambi ngetan ke penyerakup di Kampung Nangka. Udahnya rakyat negeri itu kelebih lagi nembiak Palam Pelajar Tinggi IPT. Beri terima kasih ngagai Perintah Sarawak laban udah mantu ngelempuang ke tatiang belanja sidak maya pinjau wang turu Pelajar Tinggi Nasional PTPTN. Nya berindi ari Perintah Sarawak udah maya habis sepenyampau 90.42 juta ringgit pinjau bala penginjau PTPTN di negeri itu. Ari gaya perhati Pemerintah Unit Komunikasi Awan Sarawak UKAS mendak tebal lagi sidak ke belajar di IPT meri terima kasih ke pemanah Perintah Sarawak ngenak baru hasil negeri itu ungkup rakyat. Kami berterima kasih dengan Kerajaan Sarawak sebab dengan usaha tu, ya sebab sedikit boleh membantu meringankan beban belia-belia di negeri Sarawak tu, meringankan beban hutang sida supaya dengan duit dia pun dapat dipakai lagi untuk masa depan, untuk membantu anak-anak pelajar yang lain masa depan kelak. Terima kasih Kerajaan Negeri Sarawak kerana membantu kami membayar hutang PTPTN. Ini bukti Premier Abang Jo seorang yang berjiwa rakyat dan saya berharap kerajaan akan terus menjaga kebajikan rakyatnya. Saya rasa ini adalah usaha yang baik daripada Kerajaan Sarawak. Saya berharap semoga lebih ramai lagi pelajar lain melanjutkan pelajaran mereka ke peringkat yang lebih tinggi, seterusnya berbakti kembali kepada negeri ini. Ku iya, nya mandang ke perintah betuai ke Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg ngena mana hasil penatai pemisi Sarawak ngagai rakyat sereta mai negeri tu nuju pengelikun, pemansang enggau pengelantang. Nambah ke nya, rakyat Sarawak ngarap ke perintah negeri deka nyedia ke mayuh agi peluang kereja ngagai raban nembiak nengah bemacham projek ke dipejalai. Nerima manah berita penatai pemisi sepenyampau RM13.1 bilion ke dibantai ke Premier Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg, empai lama rakyat percaya ekonomi Sarawak deka terus tegap enggau ngerembai mansang udah tu. Harap kerajaan negeri dengan pendapatan 13 bilion tu dapat mewujudkan peluang-peluang pekerjaan lah, buat projek-projek yang boleh membuka peluang pekerjaan kepada anak-anak muda di negeri Sarawak ni lah. Okay, sebagai rakyat negeri Sarawak, saya berharap kerajaan dapat mengekalkan momentum untuk tahun hadapan supaya dapat meningkatkan lagi hasil bagi negeri Sarawak sekaligus dapat meningkatkan pendapatan bagi rakyat negeri Sarawak, sekaligus dia juga dapat membantu rakyat dalam memampankan dari sudut ekonomi, kesejahteraan, keselamatan, sekaligus dapat melahirkan infrastruktur dan persekitaran yang kondusif bagi semua rakyat negeri Sarawak, terutamanya dari sudut pendapatan dan gaji lah. Itu daripada pendapat saya. Alhamdulillah, sebagai salah seorang rakyat negeri Sarawak, saya rasa bersyukur dengan pengumuman Premier Sarawak baru-baru ini tentang pendapatan negeri Sarawak. Jadi saya berharap selepas ini negeri Sarawak terus maju dan makmur agar kerajaan kita dapat membantu membangunkan negeri Sarawak, khasnya penduduk di kawasan luar bandar, supaya mereka tidak rasa ditinggalkan, tidak rasa terpinggir dengan kemajuan ataupun arus pemodenan. Dengan meningkatnya pendapatan ini, saya harap Sarawak dapat mempertimbangkan untuk meningkatkan gaji-gaji rakyat Sarawak supaya dapat mengurangkan beban rakyat, terutamanya membeli barang dapur, barang keperluan harian dan sebagainya. Berita kepenudi malam tu. Konsert Borneo SARS X Indo deka mai beperindang ngebala artis antarabangsa ngau menua tu berengkah hari 5. Ngena ramai jaku pengerami mantar malam tahun baru, konsert Yato Ngericah di Kampung Budaya Sarawaknya berengkah hari pukul 7 malam ngau ngepuan ke peperindang hari band menua tu Alu Alu Band. Kelimpah harinya pengerami malamnya megak beperindang ngau raban music mental menua tu Sinseless ke megak ngericah kagi konsertnya. Berbangunnya konsertnya megak mai DJ terbilang hari Kuala Lumpur, Sarawak ngau Indonesia, bakal DJ Awang, DJ Lane, DJ KCD ngau DJ Alexis Grace. Hari kedua konsert ngena rambai jaku Sarawak Galau di atau malam hari 6, mai tiga artis Indonesia keterbilang ianya Aris Idol, Ari Band ST12, Dadali ngau Nitji. Kelimpah harinya mensia mayuh megak dekat di perindang Big Jam Bang, Meruket ngau DJ KUC dekat mungkal pemerindang malamnya. Kelimpah harinya mensia mayuh megak dekat di perindang Big Jam Band, Meruket ngau DJ KUC kemungkal pemerindang malamnya. Rabang pengatur ngagai 10,000 ngagai 12,000 pengusung datai mendak konsert iaitu pengelama 2 harinya. Nakak tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu gulai ngau aku Debbie. Berita ke sili lagi tahu daripada dengan semua laman media Ukas yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube. Ngujung ke buletin ngau rintai aktiviti kedekat diatur dalam Kondan 2024. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Celebrate.